Ниһәят, Өфө дәүләт ҡурсаҡ театрын төҙөкләндереү эштәре тамам. Бында ниндәй үҙгәрештәр бар икән? Әйҙәгеҙ бергәләп сәйәхәт ҡылайыҡ. Тарихҡа күҙ һалһаҡ, был театр 1976 йылдан бирле эшләй. Тик төҙөкләндереү эштәре беренсегә генә үтте. Бинаның тышы башҡорт орнаменттары, сағыу витраждар менән биҙәлгән, ә тәҙрәләрендә урынлашҡан әкиәт персонаждары театрға ҡунаҡҡа саҡырып торалар. Бинаның ҡыйығында Ер шарының моделе урынлашҡан. Ул үҙ тирәләй әйләнә һәм төнөн яҡтырта. Төп һолдо ҙур люстра биҙәй. Уны ҡурсаҡ йөрөтөүсе тип атайҙар. Ысынлап та, ҡурсаҡҡа үрелгән бармаҡтарға оҡшаған. Өкө формаһында эшләнгән сәғәт элек театр яратыусыларҙы бинаның тышында сәләмләй ине. Хәҙер ул ҡунаҡтарҙы беренсе ҡатта ҡаршы ала. Ҙур залда 3 ҡатлы сәхнә урынлашҡан. Хәҙер бындағы тамашалар тағы ла сағыуыраҡ. Тимәк, спектакль ваҡытында ҡурсаҡтар бер түгел, 3 ҡатта уйнай аласаҡ. Бәләкәй залдың сәхнәһендә лә үҙгәрештәр бар. Килгән ҡунаҡтар үҙҙәрен спектакль эсендә тойһон өсөн барлыҡ мөмкинселектәр булдырылған. Театрға килһәгеҙ, ҡурсаҡтар күргәҙмәһен күрмәйенсә ҡайтып китмәгеҙ. Яратҡан персонаждарығыҙҙы осрата алаһығыҙ. Аҫҡы ҡат ҡурсаҡтар, уйынсыҡтар, сағыу картиналар менән биҙәлһә, икенсе ҡатта күргәҙмә. Тағы ла интерактив уйындар бүлмәһе, музей асыу ҡаралған. Спектакль ҡарап асығып китһәгеҙ, беренсе ҡатта кафе бар. Пушкин әкиәтенең персонажы һеҙҙе тәмле итеп сәй эсергә саҡыра. Был урын Александр Пушкин әкиәте стилендә үҙенсәлекле итеп биҙәлгән. Үҙеңде әкиәт илендә тип хис итергә була. Ҡурсаҡ театры төҙөкләндереүҙән һуң күпкә сағыуыраҡ, матурыраҡ булып киткән. Барыһы ла театр яратыусылары өсөн. Ҡурсаҡ театрына ҙур, яңы бина менән һоҡланырға ғына түгел, матур спектаклдәр ҡарарға ла килегеҙ. Данил Ғәлимов, Наил Ғәйнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.